Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama llulla majella mata llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna paykuna kayna chayaykamuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programa kunan sábado 13 septiembre killa 13 paqarin 14 minchaqa lunestaqa 15ña la mitad del mes mamallay mama chawpi killa kuchkanchikña punchaw ripukuchkan mamallay ma inkakuna maypiraq intillatas wataykapuwananchikpaq ari wakiqa apuraman rinantataq munachkanchik riki instituciones públicaspi llamkaqkuna tukurunmanña killa sueldo ganakunaypaq nichkanku. Y bueno ñuqallaypas nichkani apuraman tukurunmanña wata kay Boluarte ripukunanpaq nispataq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ñariki kaypinta rikulichkanchik horanchik 8:10 de la noche, mama llumpay tardeyakamunchik, un par de minutitos, ¿no? Par de minutitos, pero igual, un poquito tarde, pero igual. Wawqillaykuna pallaykuna ña chayaykamunchik ña willakuykunata qhipirkuykuspa kunan 13 septiembre killapi. Kaywan qallarisunchik kay programanchikta concurso kasqa riki wawqillaykuna ari qawarqanchik seguramente qamkunapas rikurqankichik kay Facebook nisqapi o diferentes plataformas digitales como TikTok, Facebook, Instagram chaykunapi. Y chayta riki organizaykurqa Wiraqucha Ibai Llanos riki pay español pay riki concursota ruwarqa a nivel mundial. Hinaptinmi riki ya llaqtaykichikpi ima mikuytaq a ver temprano upyanapaq, o sea chayta sutinchanchik mistirimay desayuno riki desayuno. Aunque diferente Limapi o costapi o kay hatun llaqtapi kay llaqtanchikpi riki porque llaqtanchikpiqa papa papa yanuyniyuq puspuyuq mutiyuqta miki yaku yaku upyachata qawachanmanñam riki chay mikuykunchik riki wawqillaykuna pallaykuna ima mikuychatapas supachata kaspa segundochata kaspa tiqtichata kaspapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Icha chakrapi upyanchik yakuchallatachu mana miki a veces kan tanta a veces ni kanchu tanta kay ciudadllapi miki tantachataraq tantachaman hinanki mantequilla chanta kunanqa chay fabricasqata chay tan queso hina kachkan riki aychamanta rurasqa kuchuykunalla empanadas ninkuchu chaykunata hinaykarinku chay artificial chay cartonmanta ruranku ninku wawqillaykuna pallaykuna kanman videokuna chaykunamanta rimanapaq pero kunanqa riki rimachkanchik kay desayuno nisqanmanta riki y yachanchik kay llaqtanchikpiqa uf saksay saksayta miki papayuqta mutiyuqta ima mikuychayuqtapas tomakuykuna temprano nispa llamkaq rinchik. Yaku timpuchallawanqa imas runa aguantarunqa chakrapi. Supachata siempre supachayuq temprano riki supacha ima supachapas murun supachapas video supachapas riki siempre docipaqmi susiqa riki supachayuq utaqmi segundochalla riki segundocha riki ima segundochapas kunanqa kay hatun llaqta mikuytañataq munakunku. Y chakrapiñataq mejor dicho tardeñataqmi yanallaña riki mikuychallaña qunichillaña riki qunichutaqmi o supachatapas a veces yanuchaykunku riki ima supacha supachatapas tarin mana allaqa puñunapaq chaynam chakrapi riki mikukuyninchik. Limapi limeñokunapañataqmiki trabajaqkunapaq más que nada a veces manaña ni wasinkupas yanukunkuñachu callellapiña mikupakun ari kaypipas kanmi chay desayunokuna callellapi pero Limapiqa más riki chay callellapi mikukunku porque menos cuestan más fácil. achka kachkan riki, achka chaqay kachkan diferentes desayunos, kanmi kay andino riki quinoa, avena, maca, chaynallataq riki kay habaschamanta ponche de haba ninku chaykuna. Tantachanñataqmiki siempre aw ima ukunchayuqpas aw nayuq kisuchayuq, paltayuq utaq riki runtuchayuqpas aw pero huk desayuno kan ari kay Huamangapipas rantikunkum chay pan con chicharrón. Ñuqallayqa chay pan con chicharrontaqa manam mikunichu. ¿Para qué? Claro, y claro. Más bien mi chicharrón puruchata chicharronayaruwaptinqa mikuchakuykuni chicharronchata papachayuqta aw salsachayuqta cebollachayuqta a veces uchucha kan a veces maninallatañas pero ahí está su chicharroncito, su papito y su motecito aw. Mana chay pan con chicharrontaqa riqsinipaschu. Ari kanma, con eso no negamos, también sí hemos visto calleta lluqsispa kaqay kay Huamangapi aw kay Jirón Lima, aw primera cuadra Jirón Lima chay esquinachapi siempre rantikun pan con chicharrón. Y huk lawkunapipas siempre kachkan Limapis masta chayta mikunku pan con chicharrón. ¿Ya? Entonces, nichkarqanchik kay Ibai Llanos wawqillaykuna a nivel mundial, mana nacionalchu, a nivel mundial Españamanta organizaykun, a ver, el mejor desayuno del mundo hinaptinsi chay pan con chicharrón yaykurun. Chaysi riki saksaypaq pan con chicharrón, claro, bastante grasita, más su carbohidrato, más sus cremitas, más su agüita, uf, te agarra, pues no te agarra la grasa chaqa riki allin. Wawqillaykuna pallaykuna kay grasa chanchikman yapananchikpaq. Chay aceite vegetal chaymi riki ichaqa mana valinchu wawqillaykuna chaytaqa taqtaykuychik pampamanpas kuchimanpas qaraykuychik valinchu chay aceite vegetal, pero chay aceite vegetalta minachkanchik ima aderezomanpas papatapas chaywan frichkan imatapas chaqay chay aunque mana desayunomanta rimachkanchik, pero un poquito vamos a hablar del aceite. Chay aceite unayta frikunki, unayta gastanki hinaptin chaqay patanpi tikarun, kisuyakurun. Imawanña nuyuchiptikipas chayqa mana lluqsinqachu. Asita tallinki hinalla kirparayakunqa. Incluso chay mayllanatapas chaywan qatinalla kaptinqa qatirunki chaypi kirpakurun. Quni yakuta hinanki hinalla tikarayakun. Yaqa plástico hinaña, plástico laqakurusqa hinaña. Chaysi riki ukuykiman yaykurun hinaspaqa manaña imawanpas lluqsinñachu. Ukuykipi chayna kirpakurun. Hinaspaqa ima unquypas hapirusunki. Cuidado con el aceite vegetal. Kunanqa chayllataña rantikuchkanku tiendapi. Ima sutiyuqñay kakunpas aceitekuna puntataqa riqsisqalla karqa riki markankuna. Chay aceitekuna kunanqa kanñachu. Kunanqa chay aceite vegetallaña kakuchkan. Chaysi mejor allin wawqillaykuna pallaykuna grasa natural, aceites naturales. Aunque sea llama wirachawanpas, alpaca wirachawanpas, oveja ima wirachapas valinsi wawqillaykuna chaychawansi mikuychaykitaqa ruwachakunayki. A ver, chay wirachapa chakisqanman quni yakuta talliykuy rato challamiki pusususaramuspan limpiarukunqa. Utaq riki kay kachkan riki kay detergentes, jabón, asi ima markakunañay kakunpas utaq chay lavavajillas ninku chayta hinaykunki rato challam chay grasachaqa riki chinkarunqa chay grasas o aceites naturales nisqanqa ima aceitepas naturales. Aceite vegetal patapas mikuytaqa mikuwaqsi, pero mana kay procesasqataqa, pero procesasqallatañam rantikuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana procesasqa kanmi ayta aceite de aceite vegetal, pero aceite de olivo. Chaysi alli allin mikunapaq wawqillaykuna. Pero mana procesasqa chay aceite olivotapas riki maqtachatas yakuwan nuyu nuyukachis timpu timpuyukachispa riki piqamuchkanku aceiten lluqsinanpaq. Mientras chay prensado al frío nisqanpiñataq chay puchuchankunapi aw aceitichakuna quedanraq chaytapas maylla mayllaykus tikachi hurqumuchkanku hinaptin chay chay aceiteqa aceite olivoyap olivo kayninpiqa pero manaña valenñachu. Chay procesado, refinado ninku. Refinar imata suma sumaqtaya químicakunawan riki ruwamunku. Está pues el azúcar refinado, otro veneno, pues wawqillayku pallayku chaysi mejor allin chancaca, chay cañamanta, chay wirunmanta este hapisqa chay chanka chankakataqa ruwawaqmiki paqpamantapas chaykuna allinqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kunanqa riki llapa runa unquyllawanña diabeteswanraq este insulina no sé imakunanchik hapi insulina es un este no cuerpochanchikpi chayna ama diabetes hapiwananchikpaq chay hígadochanchik qumun rikaw. Entonces ima unquykunañach kunan rikurikaramunpas por culpa de comidas procesadas, principalmente aceites vegetales. Chay aceiteta riki hurqumuchkanku suma sumaqta chay prensado al fríoqa chay aceite vegetalpas valensa. Como caso del aceite de este aceite de hay varios aceites, como caso de aceite de olivo, aceite de copaiba, aceite yunkamanta apamunku riki aceite, otros aceititos pues no. Ya. Pero kay aceite mikunanchik chaqaya baldekunapiraq rantikamuchkanku no sé ima markayuqtaña aceitetaqa papa fritopaq imaba ese aceite pues mal veneno chaqa nichkaykichik. Chay tikasqanta a ver nuyuchiychik lluqsirunqachu mana lluqsinqachu. ¿Ah? Únicoqa lluqsinqa rachkaruptika rachkarunki silluykiwanpas utaq chay esponja raspa raspana kan chaywan rachkarunki chaymi lluqsirunqa. A ver nuyukachiy quni timpusyakuwan nada. Asita talliy nada imawanpas lluqsinqachu chayqa chay tikanqa. Pero chay natural chayqa riki ratuchallam yaku quni yakuchallawanraq pusususuramun. Astawanña ima detergentechatapas hinachaykunqa hinaptin uf chay grasachaqa ratuchallami ripuchakun chinkachakun anchay cuerpoykiman yaykun hinaptin más yanapasunki quizás mana allin chay grasachapas yaykurun cuerpoykiman nispaqa rato riki timpus yaku quni yakuchata upyachaykunki kikillan cuerpoyki riki aw quni fiebrechaykamunki chay ripuchakun chay mana allin aceitekunaqa pero no hay pues, raro que sea aceites dañinos pues no. ¿Ah? Ya, ahí está. Desayunuwan rimachkaranchik aceitemi yaykurun wawqillaykuna pallaykuna así que uyariwaychu uyariwaychu wawqillaykuna pero ima aceite amalla maypiña chay grasa manteca sí sí natural wawqillaykuna mana imaynata ruraspapas naturalchata mikusunchik pero manaya atinchikchu imanankim fácil hapiykuyqa riki chay aceite vegetalmiki. Bien, desayuno marisunchu wawqillaykuna Ibai Llanos organizasqa riki a nivel mundial desayunos nisqanta. Hinaptinsi riki lliw llaqtakunawan participasqaku Bolivia participasqa, participasqa Chile, participasqa Ecuador, Perú, Colombia, Venezuela, Argentina, kay kay América nisqanmanta uf llaqtakuna participa y huk law llaqtakunapas wawqillaykuna pallaykuna participasqa. Chay Ibai Llanos churaykamurqa riki diferentes plataformas. Payqa imataq es un tiktokero, es un imaninkun payta huk rimaypi huk rimaychakuna kan mallay mama manan chay rimaychakunata atinchikchu yuyay manayta prácticamente wawqillaykuna pallaykuna pero igual este organizarqa rikaw hinaptin nichkanchik a ver último semifinal puchurusqa último semifinal han sido pan con chicharrón y este arepa arepaqa venezolano manam arepatapas malliykunichu ari venezolanokuna arepa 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 nispa rantikunkuma imakunallaypaqpas rantichaykuyman karqa. Pero paraderokunapitaqma rantikunku apuraw carroman qispichkaptiki suyakuchkaptiki riki. Hinaspapas a veces manchapakunkitaq riki qullqichayki kipusqa kaptin hurquytapas kay qullqiyta rikurunqa hina suwa imaruwanqapas nispa mana rantirqanchikchu riki chay arepata. Pero miski miski saramanta rurasqas ninkum chay arepata chaysi riki mejor desayuno ari kay Perupi rantikunku arepata igual Venezuelapi seguramente mikunku riki pan con chicharroncito igual kay Perupi riki principalmente costa lawpi mana costallapichu kay Ayacuchopi huk lawkunapi rantiytaqa rantichakunkum pero ya mikuqninchik mikun riki. Yo más ima desayunotataq ñuqa yo pues votaría por el desayuno con mi papa con este papa con su charqui, con su mote y su puspo. Ah, eso sería para mí el mejor desayuno, pues, ¿no? Pero como, claro, como somos andinos, como somos hombres quechuas, ah, ah, chay desayunonchik. Pero bueno, criollokuna mana chakra riqsiqa, aytapi su pan con chicharrón. Chay wawqillaykuna pallaykuna yaykurun, ah. Entonces chaysi chay iskaynin riki últimota kay pasaq semanallapi maqtata gananakusqaku riki aw y chay votowan riki a través redes sociales nintakama votanayki chaysi riki yaykunayki kasqa al TikTok, Instagram, YouTube, Facebook de Ibai Llanos. Paymiki chay youtuber riki wawqillaykuna pallaykuna riki aw chay youtuber o tiktokero ninkutaq o youtuber ninkutaq o Facebook facebookero ninkutaq y huk sutikunatapas churanakunkutaq riki yo soy creador digital tantas no kunanqa riki rimaykunapas mana riqsisqanchikkunaña rikurikaramun riki. Entonces este creador digital riki a través de sus programas digitales pay riki chay concursota ruwachinman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi kay final finalísimo nisqanpi kay Perú pukllachkan mundialpi riki deportepi kay futbolpi y pukllachkarqataq kay desayununchikpas el pan con chicharrón. Wawqillaykuna pallaykuna. Creo que esta noche vamos a hablar de pan con chicharrón nomás porque ni imallantapas rimaniraqchu. Ya, porque aceiteman yaykurunchik riki. Entonces kaqay kaypi yaykuchkani TikTokpi votar aquí, Instagram votar aquí, YouTube votar aquí nispa riki. Entonces ahí está wawqillaykuna panichallaykuna pan con chicharrón ganaron haykawan. Ahí está pues, ha tenido fase final Perú-Venezuela. Ah, maratón de chicharrón. Kay pan con chicharrón ha tenido 9800, mamalla, hermano, 9000, 9 millones, mamachallay, mama, casi 10 millones de votos frente a este marraqueta chilena, ima mikuya chay marraqueta chilena kakun, chay marraqueta chilena chayna desayuno tomanaya, ya, chayñataqsi kasqa con 7800, no, 7 millones. Estas cifras, eso es claro, pues redes sociales, plataformas digitales, pues no. 7.837.000. Mientras la salteña boliviana, salteña, pues desayuno tomananku, así que si van a Bolivia hay que pedir una salteña. 5.500.031 votos, que 31.000, sí, pues. Y mientras la arepa, no, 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 no. Mamalla, mama, pantamuchkanchik, pantamuchkanchik. Ahorita vamos a aclarar. Arepata qunqarusqanchik, arepapatam riki chilenaman yaykurusqani. Entonces estamos hablando ya. A ver, nuevamente, nuevamente, disculpas, kaypi mamalla, mama, concurso-taq manachu organizayta atiymanchu, chay fallaruptiyqa. Huk riqsisqay amiguchata hina riki, lapsus brutus linguis ninaykaman panyarullawanqaku. Ahí está. El desayuno peruano, pan con chicharrón, tuvo 9.837.000 votos. El arepa venezolana tuvo 7.837.000 votos. La salteña boliviana tuvo 5.531.000 votos. ¿Ah? Y la marraqueta chilena tuvo 5.219.000. Chaytam pantarrani acá na arepapa botontaña riki chilenaman churarusqani riki. Entonces, mil disculpas, ya hemos corregido. Entonces, organizarukun mamallaman piñakuwanqa. Entonces, ha habido, dice, las semifinales más de 28 millones de votos. Malla, mama. Qam hichay votallarankipas ñuqapas manataq yaykuchaykurqanichu. Manataq kaykunapi riki awanakunchiktaqchu hinaspa riki mana. Kay fotota qhawachkankichik paymi wak Ibai Llanos rikaw. Entonces, ahí está, pues, wawqillaykuna, desde 8 de septiembre hasta hora Perú, se activarán las votaciones. Ah, ya, esto es esto, ¿no? Ya, entonces, wawqillaykuna, chayna kasqa chay semifinal-llapi, en el semifinal, wawqillaykuna, pallaykuna. Y este desayuno peruano ha sido tan, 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 wawqillaykuna, pallaykuna, promocionado, hasta políticokuna, wawqillaykuna, pallaykuna, participarqaku. Hasta políticos participarqaku kay desayuno. Ya, kay bullanchikta upallaykachisaq. Ahorita vamos a entrar lo que es a este, mamallay mama, kay revistantapas pantarusqanchik. Ahorita vamos a entrar aquí. Hinaspanchik qhawachaykusunchik. Ah, kaypi kachkan, ahí está. Ah, imayna chay concurso wawqillaykuna chay atipanakuy kasqa a nivel mundial chayta riki qhawachaykusunchik. Chayqa manam colocakuyta munachkanchu un ratito. Creo que hoy, esta noche vamos a hablar de este desayuno nomás, ¿ah? Porque noticias internacionales me parece que no va a ser posible. Ah, un ratito y machamps iskapachkantaqmi. Ahora sí. Ahora sí, aquí está. Final del Mundial de Desayunos, todo tiene que llegar a su final y este Mundial Ahí tiene está, que todos los países que han participado. Oh, mamallay, mama, kayta wichqachaykusunchik. Ah, kay llaqtakuna kaqaya hasta Estados Unidos, Gran Bretaña, este Reino, kay México, Argentina, todos los países han participado y kaqay kaypi kachkan Bolivia, Chile, y Venezuela, Perú. Aquí está también, ¿no? Venezuela, Perú, uf, eso ha sido semifinales. Entonces, uyarisunchik. Que tener un campeón. Los finalistas los conocéis, creo que no hace falta ni presentación. Por parte de Perú, ya voy a soñar con esto, pan con chicharrón, tamal y el café pasado. Y enfrente su rival también. Allá, pan con chicharrón, tamal y su café. Ah, tamalito, pues, chaytaq mikunchik miki chakranchikkunapis kunanqa tamal mikuy kachkan. Así que si por ahí hacen tamalito, por favor me mandan tamalito, sí, pues no, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a ver, repitichaykuchun chay partichata. Para deciros que gracias a todos por haber participado en este Mundial de Desayunos. Creo que lo hemos pasado muy bien. Han salido muchas bromas. A ver, Al Venezuela con la arepa reina No, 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 no. tiene que llegar a su final. A ver, y este nuevo, Mundial nuevo, nuevo, tiene nuevo. que Ahora tener un campeón. Los finalistas los conocéis. Creo que no hace falta ni presentación. Por parte de Perú, ya voy a soñar con esto, pan con chicharrón, tamal y el café pasado. Y enfrente su rival, también lo conocéis, ha llegado hasta la final, Venezuela con la arepa reina pepiada y, como veis, acompañado por todo: huevo, plátano frito, frijoles negros, queso rallado, carne mechada. Achachalla, Completo. ese es un súper desayuno, wawqillaykuna pallaykuna. Y políticokunapas participarqa kay pa concursopi, wawqillaykuna pallaykuna, ha sido este, ha sido bastante promocionado kay pan con chicharrón, kay Perú suyunchikpi, wawqillaykuna pallaykuna, incluso han organizado este el mejor, imaninkum, el mejor desayuno del Perú. Aquí está este, lo que han organizado. A ver, chayta uyariykusunchik. Yaykuykusun ima publicidad yaykuramunpas. En este distrito son colas bastante largas, estas son imágenes del dron de Canal N y recordemos pues que ya se había anticipado que se iban a repartir estos Pan 5.000 con panes con chicharrón gratis para gratis votar por el un día voto. de hoy, Han, ¿no? este, Esto han es regalado obviamente pan con ante el chicharrón. Oh, que llegó pallaykuna. Entonces ha sido caliente este concurso, oh, que llegó pallaykuna. Mana chayllachu, sino hasta políticos se han involucrado. Publicidad siempre hay con publicidad ninta. Kitaykullasunchik kunanlla, ahí está. Se ha liado entre Ecuador y Perú en el Mundial de Desayunos, yo no lo había visto en mi vida. Mirad que llevo años como creador de contenido, pero esta locura ha llegado a... Mamallay mama, allinta ruwachkaptinchik escaparon publicidad yaykuruspa. Ahora sí. Nuevamente. Publicidad yaykurun nuevamente. Eso sí pasa. No se puede descargar, ajá. Ecuador y Perú en el Mundial de Desayunos, yo no lo había visto en mi vida. Mirad que llevo años como creador de contenido, pero esta locura ha llegado a otro nivel. Bueno, es que ha llegado a los gobiernos. El presidente de Ecuador pidiendo votos. En fin, hasta aquí puedo leer. Lo del alcalde de Lima y el presidente de Guayaquil, en fin. Votemos todos. Aquí en Guayaquil tenemos claro quién merece la copa. Yo me he caído. El Ministerio de Turismo de Ecuador ha creado el bolón de verde, modo muñeco que habla y que pide el voto para Ecuador, porque la televisión de Ecuador está siguiendo el minuto a minuto del Ecuador-Perú, como si fuera el Mundial de Fútbol. Atención, porque hay un señor peruano muy enfadado solamente porque he comparado la comida peruana. ¡Ibai! ¿Quién es ese? ¿Cómo es posible que este tipo nos falte el respeto? Según él, la comida peruana es tan buena que no se debe ni comparar. Ecuador, tú sabes que el ceviche le ponen ketchup. Y me dice que quién soy, que no me conoce nadie. Está enfadadísimo. Una madre ecuatoriana se pone a llamar a toda la familia. Hijo, ¿has votado? Vota. Hermano, ¿has votado? Vota. Vecina, ¿has votado? No, pues vota. ¿Ya votaste? O ya, no puede ser que Perú no vaya a estar ganando. Llamando. Spam del siglo XXII. La televisión peruana hace un reportaje de 5 minutos hablando con expertos en desayunos para analizar la situación, para analizar el pan con chicharrón. Atención, porque aquí casi me caigo para atrás. Lo más random de este año, Sasha Grey viendo el Mundial de Desayunos y apoyando a Ecuador y al bolón de verde. Y me dice que si necesito que ella lo pruebe, que es experta. ¿Dónde vivo? ¿Quién soy? ¿Cómo me llamo? Hay marcas ecuatorianas que regalan comida si Ecuador gana. Si Ecuador gana, comida para todo el mundo. Canales de noticias de Perú hablando con chefs para analizar un poco la situación. O sea, se está analizando más que el Mundial de Fútbol. Locura absoluta, de verdad, con el Mundial de Desayunos. Espero que os lo estéis pasando bien. Espero que estéis descubriendo también, los que no sois ni de Perú ni de Ecuador, gastronomía nueva, culturas nuevas, comidas nuevas. Y os aviso que el lunes daremos los resultados de este Perú contra Ecuador después de haber recontado todos los Entonces, votos. Perú contra Ecuador, riki, último semifinal, pinchayqa, riki. Semifinal, no solamente eso, sino también han hecho el pan con chicharrón más grande del mundo. ¿Qué ha pasado con esto? Del Mar. Estamos en vivo desde la Municipalidad de Magdalena del Mar. Nos acompaña nuestro alcalde, el doctor Francis Alison Ollague. Y el día de hoy vamos a batir otro récord aquí en la Plaza Túpac Amaru. ¿Por qué? Porque ya hemos batido un récord a nivel mundial con la causa más grande del mundo. Y ahora vamos a hacer el pan con chicharrón más grande del mundo, aquí acompañados de todos los vecinos de Magdalena del Mar. Ha venido también la prensa, por supuesto, porque esto es un día importante para la gastronomía peruana, para el Perú y, por supuesto, celebrándolo aquí en Magdalena del Mar. Estamos viendo que ya tenemos los ingredientes aquí en mesa. Tenemos, por supuesto, el pan, que ya está previamente cortado aquí en la mesa central. El número Tenemos 18. el chicharrón ya también, por supuesto, todos con los implementos de seguridad, más que todo de salubridad, ¿no? Correspondientes, guantes, mascarillas, y todos los implementos que necesitan. Ahora, Ya, hasta en Magdalena del Mar, Limapi, distrito Magdalena del Mar, chaypi organizaykusqaku imata, organizaykusqaku hatun chay récord Guinness nisqanta, récord Guinness, el pan con chicharrón más grande del mundo, mamallay, mama. Así que Mundial de Desayunos ganaron riki Perú, wawqillaykuna pallaykuna. Aquí En este está, papel tengo aquí están los resultados, wawqillaykuna pallaykuna. el campeón del Mundial de Desayunos. Han sido semanas, han sido días muy divertidos, he descubierto mucha gastronomía, he descubierto muchas cosas, pero esto tiene que llegar a su fin. Ha sido una locura lo que ha pasado en esta final entre Perú y Venezuela, donde incluso por momentos han estado ganando los dos países. Ha estado igualado hasta prácticamente el último momento, hasta hoy sábado que estoy grabando este vídeo. Perú ha obtenido un total de 12.8 millones de votos. Una auténtica barbaridad. Y Venezuela ha tenido un total de 12.6 millones de votos. Perú, campeón del Mundial de Desayunos por 200.000 votos. El pan con chicharrón, campeón del mundo. Ya, Perú, campeón mundial. El pan con chicharrón lo consiguió. Aquí tenéis el trofeo oficial del Mundial de Desayunos, la sartén dorada. He hablado con el mejor restaurante del mundo para que nos hiciesen la sartén dorada. La levanto yo en honor a los peruanos. 3, 2, 1. Gracias a todos por haber participado y a Perú por haberse llevado este Mundial de Desayunos. Muy sorprendido con Venezuela, que ha estado muy, muy cerca de llevarse este Mundial de Desayunos, que como sabéis lo hacemos por contenido, lo hacemos por diversión y lo hacemos simplemente por pasar el rato. Si os soy sincero, todos los desayunos que he probado están increíblemente buenos. Creo que hay una gastronomía en Latinoamérica y en España absolutamente espectacular. ¿Por qué no decirlo? También de los otros países que han participado, Francia, Japón, Estados Unidos. A ver, yo es que realmente a mí me gusta todo y yo sobre todo con lo que me quedo es con la que se ha liado con este Mundial de Desayunos, con lo bien que se lo ha pasado la gente y sobre todo con lo que hemos hecho conocer a muchas personas la gastronomía y la cultura de otros países. Porque estoy seguro que gracias a estos vídeos, el Mundial de Desayunos, que muchos creéis que es una gilipollez, que es una tontería, y realmente lo es, estoy seguro que solo por esta tontería mucha gente ha descubierto cosas que en la vida se hubiese pensado. Así que de corazón, gracias por haber participado en este Mundial de Desayunos y deciros que ahora viene el Mundial de las Comidas. Nada, nada, es broma. Ah, bien. Eso es Ibai Llanos, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, haykam punton kasqa Perúpa 12.8 millones pan con chicharrón y 12.6 millones Venezuela, arapa, arapita. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna hasta mama Dina Boluartepas kusikuymanta riki festejaykusqaraq. Ah, kusikuymanta hasta presidentas festejanraq wawqillaykuna pallaykuna, pero ahorita viene lo caliente. Pero kay mama Boluartepa rimarisqantaraq riki uyarikusunchik. Han tenido a ese delicioso chicharrón como un emprendimiento más para sacar adelante a sus familias. Y hoy ha sido galardonado como nuestro plato en el top de la gastronomía mundial, el pan con chicharrón peruano. Esta victoria nos demuestra a los peruanos y nos debe seguir demostrando que en unidad. Bueno, yanqakunatañam rimamunqa, manañam chaytaqa uyariyta munayñachu, simplemente rimachaykum riki, aw. Ganaronmi gastronomianchik nispa kusikusparaq. Bueno, felicitamos pues wawqillaykuna pallaykuna a los que han participado, ñuqallaqa participarqanichuqaya. Ah, pero igual riki, aw, arí, siempre willamuchkaykichik kayna concursokunata riki, aw, tantos concursos wawqillaykuna pallaykuna, el mejor plato, año tras año organizachkanku imakunatapas riki wawqillaykuna, por ejemplo, Taste Apple, ña riki mikuykunata kunan watapas riki organizaykamunqaña y huk hukkunatapas igual riki, aw, hinaspa chaypi riki incluso, bueno, estito es lo que me ha gustado un poquito más. Mejor kay fotochataña churaykusunchik. Aquí está, ¿dónde está el arepa? Ah, ahí está arepa, arepa qhawanman churaykusunchik kayta. Ahora sí, Ahí está el trofeo, la cacerola chef, ¿no? Cacerola chef, ahí está, cacerola dorada chef. Entonces ahí está, eso ha sido el premio. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay Ibai Llanos algo ha hecho y gracias Ibai, porque imaynanpi kay payta llumpay promocionachkani porque nin rikaw peruanokuna participaykunkichik y kaqay ganarunkichik a nivel mundial kay desayunowan. Manachu chayna participaykuspaykichik qhariyaruwaqchik mama Boluartita nikaramun wawqillaykuna panchallaykuna, aquí está. Esta publicación está en las redes sociales. Dina Boluarte, Ibai Llanos o Ibai Llama, corrupta, tras coronar pan con chicharrón en el Mundial de Desayunos. Y kaypi nichkan rika, Perú, si pueden con esto, o sea, con este concurso de desayunos, pueden con la Dina corrupta. ¿Qué tal? Este streamer se pasó, se pasó. Mama Boluarte festejanraq hinas kayta uyarikuruspaqa ima nichkanña kay TikTok nim kay churaykamuni kayta Ibai dice su TikTok un cortito nomás. ¿Ah? Si pueden con esto, pueden con la Dina corrupta. Hasta Ibai lo llama corrupta wawqillaykuna panchallaykuna kay mama Boluartita. Ah, ahí está. Por eso me he pasado toda la hora, pues, hablando de Ibai y su concurso de desayunos. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, mama Boluarte nirqataq, aunque noticias internacionales kunan tukawanchik, pero igual kaykunapas urgentetaqma kachkan, sea paqarinpas rimachkasunchik kan hamuq semanatapas noticia internacionalistaqa, pero kaykunapas urgentetaqma kachkan. Ari Punopi riki kaqaya kunan punchaw movilizacionta ruraykusqaku kay mama Boluartepa contranpi riki aw. Exigen el cierre de Congreso y renuncia Dina Boluarte. Kay hayninpalla mama Boluarte riki rimachkarqa ya, pero justamente kay Congresonkuta y Palacionkuta huklaw llaqtakunapi kañaykunku riki aw. Y mana huk llaqtallapichu, sino huklaw llaqtakunapi nichkan varios pueblos, ya pues wawqillaykuna pallaykuna, varios países nisunchik. Entonces chayta qhawaspa riki peruanokuna mana kayna protestananchikta munanchu riki, hinaspa nimurqa riki peruanokunaqa yacharunña manaña protestankuñachu, pero imawantaq yacharun peruanokuna mana protestayta? A puro balazos. Pero manam chay balazota manchakunchu peruano wawqillaykuna, payqaya Punopi movilización ruraykunku. Mana Punollapichu, kunanqa mama Boluartepa wasinpipas. Aquí está wawqillaykuna pallaykuna, mama Boluartepa wasinman, wasinmanña riki, manaña palacionmanñachu. Ah, kaqay mama Boluartepa wasinman rispanku chaypi protestata ruraykullasqaku maypi distrito de Surquillo, chaypis yachan kay Boluarte. Ah, entonces el distrito Pituco, pues, ¿no? Ya se cree mama Boluarte Pituca, pues, ¿no? Yaqa chay hinaña rika, chay gordito. Ah, paymi que ahí viene la pituca nispa riki takikuq rika. Ah, entonces, ahí está, han hecho movilización Limapi, pero a que mama Boluarte nirqa, los peruanos han aprendido a no hacer movilizaciones, mana peruanokunaq movilización ruranñachu. Huklaw llaqtakunapi chay movilizaspunku, palacionkutapas kañay, congresontapas kañaykarinku nispa, ahí está. Kunan punchaw hinallam karqa balazos, ahí está, balazos, gases lacrimógenos, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, hinaspataq campo de Plaza San Martín, Plaza San Martín nisqanmanpas yaykuykururqaku. Imata mañachkanku chay AFP chayta miku wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso riki tikramuchkan riki aw. Entonces chaynapa wawqillaykuna panichallaykuna kay movilizacionkunatapas ruraykullanku. Ahí está pues movilización de tomar la Plaza San Martín. Último minuto. Kaynam karqa riki wawqillaykuna pallaykuna mientras vamos viendo los diferentes mítines en Plaza San Martín. Y kaynatam ruwaykullarqaku movilización Limapi mana Limapi manachiki tanto tanto runachu pero sí lo suficiente wawqillaykuna pallaykuna. Han tomado los que protestan, ahí está. Toma de Plaza San Martín. A ver, avanzaykusunchik. Bueno, kaypiqa Plaza San Martín chay viva kuskallanku kachkan rikaw. Mana chayllachu, mana chayllachu. También vamos a ir con el otro. A ver, el otro, a ver. El otro video, pues. Qamkunaqa ima otro tañach nimuchkankichikpas. ¿Ah? Kunallan huknin videotañata kichaykusunchik. Ah, a ver, a ver, a ver. Kichaya, mamallay, manachus kichayta munanchu. Ah, aquí está. Han llegado, dice, hasta el Congreso, nispa nichkanku. Manifestantes llegan, exigen cierre del Congreso. Arí kaynatam wawqillaykuna pallaykuna una protesta riki kaykullarqa kay Limapi. Y hay más protestas wawqillaykuna pallaykuna. Achka Ayacuchollapiñam riki mana chay protesta karunchu. Y sigue, sigue wawqillaykuna pallaykuna. Hay mucha Marcha indignación. en Lima ha venido, con ha todo lo habido que un tienen poco de de armamento, todo. con toda esa valentía que tienen, deberían ir detrás de los narcotraficantes, allá en la selva, en el BRAE. Ahí deberían ponerse a luchar cuerpo a cuerpo, hasta terminar a todos los narcotraficantes, que es justamente el nido de toda la delincuencia que hay. Pero no lo hacen. Fácil es mandar con sus escudos, con su pistola, con sus varas y golpearnos a nosotros, porque no tenemos armas. Eso es muy fácil, por eso son unos cobardes, porque no están ni a nivel de nosotros, sin embargo, se aprovechan de eso y han gaseado, han disparado, nos han tirado varas, nos han empujado con sus escudos, nos han cercado. Eso no es justo, señores, reaccionen, por favor. No podemos permitir que sigan actuando impunemente, burlándose en nuestra cara, creando leyes absurdas, enriqueciendo sus bolsillos, aumentándose el sueldo. A nosotros no nos alcanza con lo que trabajamos. Pero claro, como los policías seguro tienen todo asegurado, a ellos no les importa. No les importa con tal que mantengan el padrinaje y su sueldo. Porque también en la policía hay corrupción, señores. También se ha descubierto que están unidos con bandas criminales los policías. Esos malos efectivos deberían retirarse de la policía. Pero se mantienen ahí, ¿por qué será, no? Hasta ahí está corrompido todo nuestro gobierno, todas las instituciones están corrompidas. Por eso nuestra molestia y nuestra indignación, que salimos a marchar y espero que más gente se sume porque de verdad indigna la situación que se está viviendo. Ya estamos a puertas de elecciones y no tenemos ni una oferta, lamentablemente política, porque todos los candidatos son peores cada uno que otro. Y eso es gracias a este Congreso que ha hecho leyes absurdas para permitir que se pongan ciertos personajes a reelegirse, inclusive los del Congreso van a hacer su campaña política, estando ellos en gestión, o sea, con el dinero de nosotros van a hacer su campaña política para reelegirse y mantenerse en lo que han hecho ahorita con esto de la... O sea, imagínate, es el total descaro y están haciendo lo que les da la gana. Mientras tanto, todos los días matan choferes, matan empresarios, matan mujeres, matan hombres. Hay extorsionadores, hay bandas delincuentes que crecen. ¿Y qué están haciendo? No hacen nada. No hacen nada. O sea, de verdad que eso es lo que molesta, que cada vez estamos peor y no hay realmente una solución de parte de este gobierno. No lo hay. Y en el Congreso están confabulados también para mantener a Dina ahí. Y eso es lo que a mí me molesta. Así que tenemos que unirnos, tenemos que salir poco a poco a las calles y hacer fuerza, hacer presencia, sea de la postura que tengan, pero nuestro objetivo principal. Piñasqa, piñasqa kachkanku. Incluso dice que reportan un herido en esta protesta. Hay un herido ya wawqillaykuna paykuna kunan hinalla riki mismirichkan protestaqa mana riki tempranollachu tukun, sino kunan ya estamos ya casi las 9 de la noche, falta 10 minutos, 8 minutitos. Hay un herido, último minuto wawqillaykuna paykuna, un herido en la protesta. Acá reforma de AFP chayta riki Paykuna nichkan manam chay reforma AFP valinchu, mana, manam chay acuerdochu kaniku, beneficia solamente a las FP, a los grandes empresarios, beneficia a todos los empresarios, mana beneficianchu trabajadorta, mana beneficianchu kayna independientes kaqkunata, mana wawqillaykuna paykuna los empresarios, kay Congreso limpiaykun empresariokunata chay reforma de AFP nisqanpa wawqillaykuna paykuna kunanqa pagakunqa trabajadorllañas, manañas empresario paganqañachu. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kaqay kay panichallaña warma hasta warmakuna todo el mundo sabe wawqillaykuna pallaykuna pero kay gobierno mama Boluarte y los congresistakuna no sé imach umanman yaykurun prácticamente manañachum yuyaymanayta atinku simplemente paykuna palaciopi wichqakuykusqankuraykuchu chayllataña uyarikunkupas paykuna o manachu llaqtata uyariyta posiblemente manachusmi llaqtata paykuna uyariwanchikchu ima necesitasqanchikta ima faltasqanta simplemente paykuna qhawakun kikinku puralla parlanku puro empresario kayta ruwananchik wakta ruwananchik ya pueblo no interesa el pueblo, al pueblo se le manda, se le obliga, se le hace aceptar. Entonces chayman hina rika kay warmapas wawqillaykuna paykuna nichkaniki escolar peruana pide que Dina Boluarte y todos los congresistas corruptos sean encarcelados en la cárcel de Nayib Bukele. ¿Ah? Incluso chaqay nichkanraq chay Secut chay Nayib Bukelepa chay na allinmi chay leyta aprobaykuchunku chayman chay llapa delincuente mandasqa kananpaq. Ahí está. Está estudiantes wawqillaykuna paykuna yachanku kay situacionninchikta porque es parte de la población pues wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kay llakiypas chaykamun desde kay sur lawmanta camionetas wawqillaykuna pallaykuna más o menos 5 de la mañana kunan achikyay pachapi 5 de la mañana ariki puytikurunman kasqa jajata ripukunman kasqa riki wawqichallay panichallay Toyota Toyota Fortuner más o menos chay camioneta risqa kay Mina Santa Filomena nisqanman riki Mina Santa Filomena, anexo de Carhuanillo, distrito de Chumpe, provincia Parinacochas, kay Ayacucho llaqtapi. Chaysi riki chay kirisqakunata wawqillaykuna pallaykuna aparullanku kay Hospital de Apoyo Cora Cora nisqanman y wañusqakuna kachkan kimsa wawqillaykuna pallaykuna kimsa wañukusqa y kimsa kirisqa kachkasqaku riki wawqichallay panichallay. Incluso tenemos también un poco de lo que es video, pero no del accidente, sino más o menos referenciar riki chay carretera patalla mamallay mama mayman chayaykurunchikpas imatach imata chay ruwakurunpas videonchik. Ahí está, vamos un poquito a escuchar, casi no hay también comentarios, creo. Háblale, pe, no, sin médico, el chofer nomás ha venido y papi. La ambulancia ha venido sin médico, sin nada, y ahorita en abajo las señoras están en emergencia. No sé a qué se debe que hayan mandado sin médico. Acá tan solamente mi niño se encuentra todo sangrado, su hermanito. Sí. Abajo. A la señora le está maleteando todo por abajo. Han querido subir Supuestamente parece que habría muertos abajo, dos muertos. No se sabe todavía. Y no. Una chica y un hombre. Ay, wawqillaykuna pallaykuna chay llaki ka pasakurun riki kay sur lawpipas camioneta riki jajata ripukuykun y pampa pampalla kasqapas wawqillaykuna pallaykuna kay pampa pampalla mana nishu jajachu riki sino pampa waqtalla pero chay waqtata ripukuykun chaypi kimsa wañuy karun y kimsa kirisqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik. Chayñataq kay noticias internacionales nisqanta tukachaykusunchik ichaqa huk temachallata wawqillaykuna pallaykuna porque chayllawanñachusmi kay tiempo tukupanqa tiempo aypaptinqa quizás maschatapas rimachaykusunchik. Imataq pasakurun pachakuyu pasakurun wawqillaykuna Rusiapi kunanwanqa iskay kutitaña yaqa chay chay cercalla manachu qayninpapas pachakuyu pasakururqa más de 7 grados. Aw, hinaspa tsunamipas chayamunqam kay Limaman nispa nichkarqanchik. Y kunanpas igual wawqillaykuna pasakurun yapatawan pachakuyu. 7.5 kunan iskay kutitaña hina chay lugarllapi wawqillaykuna pallaykuna kay Cinturón del Fuego del Pacífico nisqanpi. Chaysi riki afectan Japón, principalmente Rusia, Corea, chaykunata. Riki, aunque Chinamanqa como islakuna achkallaña kachkan Japón hina chayna muyuriqnin islachakuna chaysi tumpata harkarqarin hinaptin menosllataña. Incluso Alaska chaykama chay pachakuyu sintikurqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa Dirección de Hidrografía, Navegación y Marina de Guerra del Perú paykuna niwachkanchik rikaw kay península de Kamchatka nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna chay pachakuyu pasakurun, pero niwachkanchikña manam chay tsunami nisqan, manam chay lamar quchapa lapukuynin chayamunqachu nin wawqillaykuna pallaykuna, manas chay lamar quchapa lapukuynin chayamunqachu. Kay puntuchatapas churaykunku rikaw, kayqa chimpanqa riki Alaska, Estados Unidos, kay uran lawmanqa ya es que este plano está muy muy chiquito, vamos a hacer otro un poquito más grande me parece. Icha chay sayllachu kachkanpas, yaqa chay sayllam kasqaqa. Bien, kaypi kachkan México, Centroamérica, chaykuna qhawakuchkan rikaw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chaqa niwachkanchik riki Marina de Guerra del Perú Kamchatka nisqanpis chay pachakuyu pasakurun y manaraq wawqillaykuna pallaykuna wakmanta willakuy chayamuchkanraqchu, seguramente paqarinkunapaña willakuy chayamunqa. Haykaya runa wañun, hayka wasiya chinkan, porque cercallan pachakuyu kaspaqa seguramente lamar quchapas lapu imarqa, porque hayninpa pachakuyupipas Japunta tumpallatapas lapurisqam wawqillaykuna pallaykuna. Según Servicio Geológico de Estados Unidos, hora local 21:37, kayqa riki aw, kayqa riki 9:37 ninanmi. 9:37 de la noche chay horata riki kay pachakuyu pasakurunman kasqa en el kilómetro 111 de Petropavlovsky y Kamchatsky, a kilómetro 39.5 nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki chay hatipachkanku kay pachakuyuta riki, hatipachkanku. Y claro, manaraq riki kunan chay Kamchatka chay Petropavlovsky nisqan zonamanta ima willakuypas chayamuchkanraqchu. Nichkanku kanmanmi alerta de tsunami kay Pacífico nisqanpi, lamar quchapa tumpa lapuchakuynin kanmanmi nispa rimakachachkankum wawqillaykuna panichallaykuna. Incluso riki puntata chay pachakuyukuna karqa hinaptin riki afectarqam chay Hawái, Japón nisqanta, chay julio killapimi karqa rikaw, julio killapim justamente pachakuyu pasakururqa rikaw waklawpi. Y incluso 9.1, claro, lamar quchapi karqa hinaspa riki mana sintirqanchikchu. Seguramente kay pachakuyumanta chayraq riki mas willakuykuna chayamunqa paqarinkunapaq rikaw, porque kunanqa frescochallaraq kachkan y manaraq riki ancha ima rimariytapas riki apachimuchkankuraqchu, aunque redes sociales, plataformas digitales nisqantaqa riki ratuchallam willakuyqa puririn, pero igual manam nimuwanchikchu hayka pasakusqanta, incluso nichkan réplica ha sido un poco más fuerte, según la agencia estadounidense, réplica ha sido 8.8, mamallay mama, sí, menosllataq pachakuyuq karqa, chay réplicanqa riki más kasqa, doble, no, un punto más, 7.4 a 8.8, mamallay mama. Entonces chayna pachakuyuq kachkan waka Rusia law, pero lamar quchapi mana hay pachakuyuqa riki allpapichu wawqillaykuna pallaykuna, mana allpapichu, sino lamar quchapi, ¿ya? Entonces chayna sasachakuykuna riki huk law llaqtakunaman chaykamullachkan wawqillaykuna pallaykuna y kay pachakuyu riki noticia de último minuto, noticia de último minuto. Chayñata riki chaynallataq wawqichallay panichallay, a ver mayqintantaq kayman churaykullaswanchik, mayqintawantaq, porque tanto tanto willakuykuna kachkan lliw puchurunqa riki wawqillaykuna panllaykuna, kay iskay llaqtamanta rimaykusunchik riki aw chaypi tukupananchikpaq riki aw yachasqanchik hina riki kay qayninpa semanata y kay semanata llaqtakunapi gobiernonkuta saqtarunku prácticamente saqtarunku chaynata nisunchik. Ajaya kay kaytaqa riki ña yacharqanchikña qayninpa pasaq semanataraq kay protesta karqa riki wawqillaykuna panchallaykuna chay generación Z nisqanña riki generación Z y kay Nepal kay semanata kay Nepal qayninpa semanata Indonesiapi Indonesiapi y kay semanatañataq Nepalpi es generación Z o sea warmakuna jovenkuna chaytaq ruraron chay riki chay convocatoria nisqantapas rurasqaku a través de redes sociales, a través de plataformas digitales wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa chaqaya kañaykunku parlamento, kañaykunku propiedades de políticos y chaypi yaqa 20 wañurqa. Esposa de ex premier, ex premier pa warmintapas wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna kay protestapi. Mana riki policiakunapas atirusqachu harkakuyta riki justo chaymanta rimaspami manan kay Perupiqa peruanokuna yachanñachu protestayta ña controlarunchikña nispa, pero kunanqa kay protesta kachkan Limapi, manam controlasqachu kachkan protestaqa. Entonces llumpay karun riki kay violencia nisqan wak Nepal lawpi kay primer ministro Kapa K, a ver, KP Sharma Oli paysi riki renunciarunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna renunciarunman kasqa chayñata chay represión policial nisqan kasqa natin chay chay protestaqkuna riki wañunman kasqa, pero chaywantaq astawan chay protestaqkuna piñakuruspanku dirigentekunapa wasinwanña ayllunkunawanña tuparusqaku. Entonces chayman chay policiakuna rispa yanapananpaq minusyaykunña riki kay este palacio lawpiqa rikaw. Entonces chaykama riki kay palaciotapas kañaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Kamandú nisqanpi riki yachan kay ex primer ministro Yalanat Canal nisqan y chaypa wasintapas kañaykunku. Y chay wasipitaqsi yachasqa warmin riki warmin y paypa riki chay wasinpi kañaykuptinku rupanman kasqa. Pero ichaqa yanaparusqaku bomberokuna rispa riki yanaparqaku y hurquramurqaku ancha riki pilasqata riki aychachan pilasqata, pero ichaqa manaña aguantaruspa wañukunman kasqa. Chayataq ministro de Finanzas y viceministro Bitsu Pasat Paude paytapas maqaparusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki Bisru Prasad Paulet paytapas igual maqaparusqaku wawqillaykuna pallaykuna públicamente, públicamente imayna ronderonchikkuna maqan chakranchikkunapi mana allin runata tariruspa igualitos wawqillaykuna pallaykuna riki chay ñuqanchikqa kaypiqa sutinchanchik Tupac Amaru ninchik. Bueno, castigarusqaku wawqillaykuna panichallaykuna públicamente, públicamente hinaspansi chay maqaspanku hasta pachankutapas lliw llikchiparusqa hinaptinsi ukunchayuqlla calzunchayuqlla iskapasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq canciller Arzu Rana Deuba paytapas igual maqarusqaku warmintinta. Chaynataq ex ministro Sher Bahadur Deuba paytapas igual wawqillaykuna maqarusqaku warmintinta. Y chaqaya chay Parlamento Gubernamental de Shinga Dubar y chaynataq sedes oficiales, o sea, huk oficinakunatapas chaykunatapas kañaykaysqaku chaysi ministrokunata juezkunata ayqichinmanku kasqa helicópterokunapi. Kunan kay Limapi imaynam chay toma localkuna mana funcionarqachu porque Congreso y Palacio, Congreso pa Palacio wichqarayakun, Congresotapas wichqaykunku hinaptinriki chaynapi mana funcionarunchu mientras wakpiñata riki sichum atipanmanku karqa solamente Congreso, Palacio hinaptinqa aquí Perupi hina quizá riki manapas funcionarunmanchu karqa. Pero paykuna riki wakiq chay huk lawpi protestanankama huk grupoñataq wasinkuman riki chay ministrokunapa wasinman chay primer ministro chay primer ministro ninanqa riki presidente chay presidentepa wasinman pasasqaku y warmintinta kañaykusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay wasinkuwanña tuparusqaku entonces policiakuna riki chaykunamanña rirqaku porque achka wasikuna achka sedekuna huknin kañana huknin kañana hukninta hukninta hinaptinqa waykarurqaku wawqillaykuna pallaykuna. Limallapimiki achurakunku congresollatamiki waranqantin waranqantin 4000 5000 policías riki wawqillaykuna cuidanku. Pero ari haynim chay toma de Limapi huk lawkunaman rirqaku protesta hinaptinqa huk lawkunapiqa manam ancha karqachu policiakuna. Entonces, entonces kay Perupi chay experienciatachusmi ganaykurqaku porque Perupi hina chay palaciollata atipasunchik hinaptinqa manam lograsunchu nispa. Chay mientras chay wasinkunata kañarqaku kay ministrokunapata chaynataq chay gobierno, o sea presidentepa, o sea wakpiqa primer ministro sutin, kay ñuqanchik lawllapimi que presidente ninchik, waklawpiñataq sutichanku primer ministro. Entonces paypa wasinta kañanku, renuncia, entonces chaypi susiqa ña descontrolakurunña gobierno riki. Policiakunapas descontrolakurunña manaña pi kamachiqnin kanñachu hinaptin chaynapiñas riki ganarunku hinaspa chay congresunkuta y palacionkuta kañaykunmanku kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna ultimotaña riki mana primerotachu porque primerotaqa chay ministrokunapa wasinta riki lliw kañaykarisqaku chaynata wakiq sedes gubernamentales chaykunawan tuparurqaku y ultimotaña riki kay manaña riki gobierno renunciakurunña ya renunciakurunña wasita warmita kañaykunku mejor me renuncio nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chay renuncianankamaqa ya descontrol karunña manaña riki policiakunapas pipas ordenaqnin kanñachu ya policiakunapas ya nos rendimos y kañaykunku palaciota wawqillaykuna pallaykuna chaqay riki parlamento el complejo gubernamental de Singra y otras sedes oficiales fueron incendiadas. Kañaykunku wawqillaykuna pallaykuna kay complejo gubernamental ninku riki porque achka localkuna riki chay chaykunata riki kañaykarisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, imaynam pasakurun chaqay nichkanchik. Primero, mana atirqakuchu riki chay palacios chay wakiq institucionkunata imayna rurayta chay protestapi porque policiakuna riki lliw harkakurqaku hinatin pasasqaku wasinkumanña riki entonces wasinkutaña riki kañayta qallaykullasqaku. Entonces policiakuna riki wasinkumanña rirqaku rakinakurqakuña riki minusyarqaña riki y ya chaymantaqa riki chay wasinkuman rinankamaqa wakin institucionkuna riki ya manaña protección policial niyuqña karqa chaymanña atiparunku aunque palaciotaqa hinalla cuidachkanku pero manaña gobierno kanñachu porque renunciarunña warminta kañay wasintinta kañaykuptin y palaciotapas chayñataq riki kay legislativo ninchik ñuqanchikqa riki congresotapas kañaykunku legislativo congreso nin sutinchanchik riki wakpiñataqmi sutinchanku complejos gubernamentales nispa riki wawqillaykuna y otras zonas o sedes oficiales. Mientras ministros, jueces paykunata riki helicópterokunapa ayqichisqaku paykunapa wasintapas kañaykuyta munarqaku chaytam kay congreso munachkan wawqillaykuna pallaykuna. Otro toma de Lima chayta ruraspaqa ya palacioman huk grupo rinan huk grupoñataq hukninpa wasinman hukninpa wasinman hinaptinqa wasikunawan tuparun chay wasikuna nanakamañataq ya algunos instituciones y así se barre todo wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynatam qayninpa rurana karqa pero chay protestakuna mana riki Chaytachu rurarqa y además limeñokuna mana munarqachu y gracias a los limeños limeñokuna kunan sufrichkanku riki chay delincuencia nisqanta. Con eso deja tukupaykunchik wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikta tukupaykunchik, aquí está. Esposa del primer ministro Nepal es quemado por manifestantes en diferentes medios de comunicación, rico. Crisis en Nepal. Y chay mama Boluarte manan kay Perúpiqa protestankuñachu, ya han aprendido, ya manañam kañawasunñachu, ya. Boluarte wasintapas kañaykarinam. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.